шиӀиташах лаьцна дуьйцуш ду вай, Дала мукъалахь. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа, Дала мукъалахь, вай ма-аллара, сектанаш лаьцна дуьйцуш дара вай. ТӀаккха хьалха дӀадаханчу дарсашкахь хаварижашах лаьцна дийцира вай, тахана шиӀиташах лаьцна дуьйцур ду вай. Гуьмс, шуна лаахь уггаре хьалха аса язйина бахьс яц, цу тӀера дӀадуьйлур ду вай шиӀиташах лаьцна, шиӀиташах лаьцна академический бахьс ю-кх иза. ТӀаккха вуьшта ядуй хьуна уже сектанаш тӀе дӀадуьйлалахь, цӀераш царна уже сабииташ аьлла хьалаьцна, цу тӀе дӀадоладала йиш ю вай. ХӀун аьлла хета, общее ознакомление ю вай цкъа хьалха? Дика, дика ду тӀаккха. ТӀаккха вешан вай язйина долу жайни тӀера бахьс ю-кх иза, академический ду. الشيعة, бахьс تعريف المختصر بالشيعة аьлла ду вай жима жайна. ТӀаккха кхузахь АллахӀа Къуръан чохь бохушехь, оцу дуй хьуна тилбала болчу наха хӀун до аьлча: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا», боху АллахӀа Къуръан чохь. Амма дегӀан марзонна тӀаьхьахӀиттина болу нах, АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, цхьанний АллахӀан машшах, и Къуръанах, суннатах, асхьабийн кхетамца цхьанний хила бохуш лаьттачехь бусалбачу нахе, ю АллахӀ ма декъало бохуш лаьттачехь бусалбачу нахе, бекъало нах шайн дегӀан марзонна тӀаьхьахӀиттина болу нах. Шаьш бохург ца дичахь, адам декъа кечбелла хуьлу уьш. ТӀаккха ша Ӏаьрб маттахь вай дийцчахь, لغة واصطلاحا маьӀна хуьлу-кх цуьнан, лугӀат бохург ду, Ӏаьрб маттера маьӀна ду цуьнан, шиӀа бохург ду аьлча. Иштта терминологи агӀор дийцчахь, иштта маьӀна ду цуьнан. يقول ابن Дарид бохучо, ша велла ву иза 321 году, 321-чу шарахь велла ву иза. فلان من الشيعة аьлчахь, саг, масалан, иштта шиӀах ву ахь аьлчахь, أي ممن يرى رأيه, и бохург ду аьлчахь, боху, Ӏаьрб маттара маьӀна даьккхича. Цуьнан мнени тӀехь ву иза бохург ду иза, Ӏаьрб маттара маьӀна даьккхичахь, цхьана мнени тӀехь волуш ши саг ву-кх, допустим, и цуьнан шиӀатах ву аьлла. Иза хӀинца идеологически вац и шиит. Просто мнени царна поддерживает он бохург ду его мнение. وشيعة الرجل على الأمر تشييعا إذا أعنته عليه، وشايعت الرجل على الأمر مشايعة وشياعا إذا مالته عليه. То есть, вай ма-аллара, сага таган толам баккха волавелчахь, я сагана тӀетевжина хилчахь, ай, цуьнан царна ву иза бохург ду, оцу мненехь, я цуьнан тобанехь ву бохург ду, Ӏаьрб маттара агӀор просто дац. Доцца маьӀна вай даьккхича шуна. وقال الأزهري, чо аьлла кхинца: والشيعة أنصار الرجل, кхин ву олу боху Ӏаьрб маттахь, саги толам боккхуш болу нахах олуш ду боху шиӀа. Я тӀаьхьахӀиттина болчу наха, وأتباعه олу хьуна боху, тӀаьхьахӀиттина болчарех. وكل قوم اجتمعوا على أمر شيعة боху. Ай, муьлхха къам далахь цхьа вовшах кхаьчна цхьана белхан тӀехь, царах хӀун олу, шиӀа олу хьуна боху Ӏаьрб маттахь, идеологически бац хӀинца. والجماعة хуьлийла иза, тӀаккха цуьнах شيع وأشياع олу хьуна боху, وشيعة олу хьуна боху. ТӀаккха قوم يهوون, тӀаккха нах бу уьш боху, товш, и ма товжар дуй хьуна цхьана хӀуманна тӀе товш болу нах бу уьш. Ткъа Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха гергарчу нахана тӀе товш берш бу, царах иштта олуш ду боху. يوالونهم, уьш царна тӀегӀуьттуш бу, уьш дукха безаш бу, царна тӀегӀуьттуш бу, царах олуш ду шуна и боху, Ӏаьрб маттахь аьлча. Амма ша шариӀатан терминологи цуьнга а вай дийцчахь, الشيعة هم الذين شايعوا عليا. Ӏели къаьстина, وبنيه, цуьнан доьзалли, царна тӀегӀуьттуш берш буй, царах олу хьуна шиӀа, шариатский значение, уже идеологический значение. ويعتقدون أن الإمامة بعد النبي صلى الله عليه وسلم, дог тешна бу уьш баха, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаваьллачул тӀаьхьа, имамат хьаьнгахь хила дезаш ду баха цара, суннатехь, якобы, Къуръан чохь, суннат чохь муха олу вай, мансусан ду боху цара, мансусан аьлча, текст ю боху еана, Ӏели агӀор хила дезаш ду имамат аьлча. Хьагайта текст а ца хуьлу церан. وبنيه من بعده. Иштта цул тӀаьхьа цуьнан берашкахь хила езаш ю боху церан правление. يقول ابن حزم бу боху кхинца. ومن وافقت الشيعة, шиӀацани бохуш берш нагахь санна балахь нах, идеологически а ду шуна дуьйцург. في أن عليا رضي الله عنه أفضل. ШиӀашцани бохуш балахь и нах Ӏела гӀолехь ву аьлла, вукху асхьабашалла, بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, хьакъ долуш ву-кх, وأحقهم بالإمامة وولده, иштта цуьнан доьзалла, من بعده, Ӏела дӀаваьллачул тӀаьхьа, уьш хьакъ долуш бу бахахьа, имамат хьокъехь лаьцна, فهو شيعي, оцунах шиит олу хьуна баха. وإن خالفهم فيما عدا ذلك, кхидолу вопросашкахь разногласие елахь, цундела хьалха цхьана хенахь цкъа хьалха зайдиташ а ма хиллий, царах а зайдиташах а олуш хилла шиӀа. Уьш-м кхин гена бевлла цул тӀаьхьа ду. ТӀаккха, فإن خالفهم فيما ذكر فليس شيعيا. Нагахь санна оцу вай дуьйцучуьнгахь хилпало еш валахь иза, вай дийцинарг дарий только что дуьйгӀун. Окхуьнгахь хилпало еш валахь, тӀаккха шиӀа ца олу хьуна цунах баха. Амма цул тӀаьхьа дуй хьуна, всего лишь пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман вац дуй хьуна. Ӏела ву боху церан гӀолехь верг, хьалха хила везаш верг, цуьнан доьзал бу боху церан хьалха хила везаш верг, хьалха хила безаш берш. После пророка, صلى الله عليه وسلم, его правления должен быть Али боху церан, его потомство. Кхин верг хила йиш яц боху церан. ТӀаккха иштта бохург вуй, и ву шиӀа. Амма цул тӀаьхьа цара юкъа мел даьккхина долу керстаналлаш, кхин боьхаллаш, уьш дуьйцучохь дац шуна. ХӀара ма иштта доккха доций гур ду шуна вай дийца доладелча. ТӀаккха, فإن خالفهم فيما ذكرنا فليس شيعيا. ويقول الشهرستاني боху кхинца: الشيعة هم الذين شايعوا عليا رضي الله عنه على الخصوص وقالوا بإمامته وخالفته نصا ووصية إما جليا أو خفيا، واعتقد أن الإمامة تخرج من أولاده، وإن خرجت فبظلم يكون من غيره أو بتقية من عنده. ТӀаккха кхузахь хӀун боху авторо? ТӀаккха وقالوا боху цара хӀинца. ШиӀаш элира вай, Ӏелина тӀехӀоьттинарш бу-кх уьш боху. Къаьсттина Ӏела имам хила веза бохуш берш. وخالفته نصا. Даже шаьш противоречить деш боллушехь, текстаца. ووصية إما جليا, весет ду боху цара. Тексташ юьйцу хьуна цара, цхьа непонятный тексташ ю, сомнительно долуш долу хӀуманаш дуй, уьш далуш, цунах дуй хьуна, явно долуш долу хӀуманаш Ӏад дуьтуш бу уьш. ТӀаккха весет ду боху цара юкъа волан, Делан Элчанан, صلى الله عليه وسلم, Ӏела хӀоттаве аьлла. إما جليا, я билгал долуш ду боху, я къайлаха ду боху. واعتقد, дог тешна, أن الإمامة تخرج من أولاده, тӀаккха боху, церан дог тешна ма ду, имаматал церан берашкара бен дац хьуна боху церан, имаматал хьалхавалар бусалбачу нахал. ТӀаккха وإن خرجت, нагахь санна церан карара арадолий боху, тӀаккха зуламца бен делла дац боху, зулам ду боху цара динарг Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман дуй хьуна, бусалба нах хаьржина дӀахӀоттийна болу, и зулам ду боху цара. ТӀаккха изначально дӀадоладелла гуш ду шуна церан нийса боцуш болу кхетам ду. ТӀаккха أو بتقية, я дуй хьуна, къайладаьхьна, шайна дуй хьуна ца луушехь къайладаьхьна Ӏийна уьш боху. ХӀинца муха идеологи шииташна дуй хьуна? Хьагойтуш дерг цхьаъ ду церан, къайладохуш дерг кхин ду церан. Шайн керстаналла къайладо церан, дуьйцуш дерг бусалба дин хуьлу церан, цӀа дуй хьуна бусалба нахана юккъехь. Цундела ларлойла шу царах. ويقول صاحب كتاب مدخل إلى دراسة الفرق في تعريف للشيعة, жайни чохь боху, Мадхал аьлла. الشيعة لغة, Ӏарб маттахь шиӀа хьадаьккхина ду кхунна боху, شايع يشايع أي يناصر, толам боккхучарах, Ӏелина тӀе а гӀиттина, Ӏарб маттахь ду шуна юха. Мусталахь а, терминологи а вай дийцчахьа, ينصرف إلى مناصرة الإمام علي رضي الله عنه. АллахӀ реза хуьлийла Ӏелина, цуьнан толам баккхар дуй, цунах олу боху и шиӀа, шариӀат а. والمناصرة, тӀаккха, تحمل في طياتها معنى سياسيا واضحا. ТӀаккха стенна тӀе дуьгуш ду толам баккхар? Политически а хьалаваккхача Ӏела дуй. ناصروا ولايته. Цуьнан дарж дуй, и дарже гӀоттор, оцу хьокъехь лаьцна толам баккхар ду боху цара иза. منذ الأيام الأولى, хьалхалера деношкахь дуьйна дахьа, Абу Бакр дӀахӀоттале хьалха дуьйна дахьа боху цара. Абу-Бакр Сиддикъ, وثبتوا على ذلك في عهد عمر, иштта севцца бара хьуна боху оцу мнени тӀехь уьш, и галбевллаш. Ӏумар волчу заман чохь, Ӏусман волчу заман чохь. طبعا حسب رأي الشيعة الخلص, цӀенна шиӀиташ буй, цара деш ду къамел ду иза боху. واستفحل أمرهم وذاع صيتهم في عهد بني أمية. ТӀаккха церан болх чӀогӀа эрча дуй хьуна агӀо, ирча агӀо бержина хилла Бани Умайя амияташ болчу заман чохь. Бевзина хилла хьуна уьш, بعد ذلك العهد بحزب سياسي. Цул тӀаьхьа бевзина хилла уьш, политический парти ю иза аьлла, цкъа хьалха иштта доладелла хилла церан иза. Вай ма-аллара шуьга, политическая парти бала. Цул тӀаьхьа и ширкаш а, куфраш а дерзина цу юккъехь. ТӀаккха мушакис олуш политический парти ю-кх иза. الذي كانت أيام مع بني أمية في مد وجزر دائمين، وقد ذكر المؤلف أشرف الجيزاوي في كتابه سابق الذكر أن المعنى الاصطلاحي, терминология вай дийцча, шиӀиташ уьш لم يكن معروفا, бовзуш бацара хьуна боху Делан Элчан заман чохь, في عهد النبي صلى الله عليه وسلم, я Абу Бакр Сиддикъ волчу заман чохь, я Ӏумар волчу заман чохь, я Ӏусман волчу заман чохь, цул тӀаьхьа бен гучубевлла бац уьш. Ну, цара боху утверждение шу церан, хьалха дуьйна дӀа дарш еш бац церан. وإنما ظهر ذلك بعد مقتل الحسين, маца гучубевлла уьш, тоба маца хилла церан, Хьусайн вийначул тӀаьхьа. Хьусайн бин Ӏали, радияллаху Ӏанху, Аллах реза хуьлийла цунна а, цуьнан ден Ӏелина а. ШиӀаш церан идеологиш, уьш идеологишца хьакъаьстина бу шуна. ТӀаьххьара къаста болабелла уьш, тӀеетта йолаелла церан, и политический парти йолчу дӀа а яьлла, уже идеологический парти хилла цунах. ТӀаккха уже идеологический парти хилла. عن سائر الفرق الإسلامية الأخرى. Хьакъаьсташ бу уьш кхийолу сектанашха. وصارت تلك المعتقدات الخاصة بهم. Къаьсттина церан идеологех хӀотталуш ду шуна иза. Церан хӀун идеологи ю? اعتقادهم في الإمامة. Имаман хьокъехь лаьцна. Масалан, цара хӀун боху? Халифат, имамат, иза главный рукн ду боху церан иманан. ТӀаккха главный рукн имана тавхьид яц церан, ла илахӀа иллаллахӀ дац церан, ламаз дац церан. ТӀаккха в первую очередь шайн политический парти юй, имам дарж дуй, и ду-кх церан. И дарж дезаш шайн са дала долу-кх церан. Динца бала бац церан, дарж дезаш бу-кх уьш. Парти езаш бу уьш шайн, парти хьалайоккхийла лууш бу уьш, даржехь хуьлийла лууш бу уьш, цундела и дарж бахьана долуш цара таг ве, таг воккха, ахча лачкъадан, хӀумма а, хӀуъа а магадо цара. Царна тӀаьхьахӀиттина кхин йолу сектанаш ю, цара кхиъна йолу сектанаш эр ду-кх вай, дочерний компанеш ю церан сектанаш дуьхьа. ТӀаккха и шен дарж дезаш цара ца деш хӀума дац шуна. والقول بوجوبها. Иза цундела хӀун аьлла цара? كاعتقادهم في الإمامة, имам хьокъехь лаьцна, обязательно имам сто хила деза боху цара, иман ду, в общем, иштта главный дац церан, и иманна именно дарж ду-кх имам сто, руководство ю-кх царна езаш, халифат ю-кх царна езаш, бусалба нехан имам сто ду-кх царна дезаш дерг. Ай имарата, хилафата олу цунах. والقول بوجوبها على الله, Далла тӀехь доцург аьлла шуна. Далла тӀехь доцург кхоьллина шуна цара. ТӀаккха, وتبع القول بالإمامة, тӀаккха хӀун хилла церан цул тӀаьхьа, и дош аьллачул тӀаьхьа? Имамат хила еза аьлла, вай хьалха шариатский политика юьйцучу жайни чохь дийцира иза, цара обязательно хила езаш ю аьлла имамат. Имамат, халифат, имарат, и ца хилча, вай бусалба ца хуьлу-кх царна гергахь. Кхетий вай? Иштта понятие вай. ШариӀатехь есть такие люди, дуй хьуна, цхьаберш ду-кх, секуляристаш олу вай царах, керстанашна тӀаьхьахӀиттинчарах эр ду-кх вай. Цара бусалба нахана бусалба пачхьалкх ца оьшу баха. Цара керстаналла деш ду. Бусалба нахана бусалба пачхьалкх ца оьшу бахахь, оьшуш яц, бусалба нахана бусалба пачхьалкх бохуш болу нах, иза керстаналла ду, идеологически вай дуьйцуш далахь хӀуманаш. ТӀаккха вуьшта дуй хьакхара ца хилча, бусалба бац баха цара, шиӀиташ. Пачхьалкх ца хилчахь, и вай дарже кхача деза, иман важна дац вайна, Ӏилма важна дац вайна, тавхьид, ламаз, закат, хьаьжжа, марха важна дац вайна, цара цхьана крайность чохь бу шиӀиташ. Цара хӀун боху? Дарж ца хилчахь, имам сто ца хилча, вай бусалба дац баха, оьшуш дац боху нагахь санна, хӀара дац. ХӀорш цхьа крайность чу, секуляристаш, им подобный ду, шариатский агӀо пачхьалкх бусалба нахана оьшуш яц боху цара. ХӀорш цхьа крайность чу, и ца хилча, вай бусалба дац бохуш. А бусалба нах, ахьлу сунна вал джамаӀа, бусалба наха, цара фардул кифая ду боху иза. Бусалба нах буьйш бу, ну, къахьега дезаш бу уьш, и дӀахӀотта гӀерташ. Фардул кифая. Массара гӀо дан дезаш ду, цхьа тоба билгал яьккхина къахьоьгуш тоба а хила йиш ю оцу тӀехь, болх беш ду. ТӀаккха шариатский политика лелош а болх дӀакхоьхуш ду хьуна. ТӀаккха кху меттиг бах. Середина гой шуна, ахьлу сунна вал джамаӀа даима середина ю шуна. وتبع القول بالإمامة, цара имамат аьлла и дарж дуьйцучу хенахь шиӀиташ тӀехь дальше хӀун хилла хьовсийша? قولهم بعصمة الأئمة. Цара хӀун боху? Шайн имамаш буй, шайн имамаш. ХӀинца вай имам, со имам ву кху маьждиг чохь. ТӀаккха со имам хилчахьа, я шайн амир валахь, пачхьалкхехь боху цара, имам валахь шайн. عصمة الأئمة عن الكبائر والصغائر. Кегий, даккхий къинош доцуш бу уьш боху. ТӀаккха цара бохуш дерг, цара муха лору хаьий шуна шайн имамаш бохуш дерг? Как будто Дала доссийна Къуръанна, Делан Элчан суннат муха хир дара? Оцу кепара чӀогӀа лоруш ду цара Къуръанал, суннатал чӀогӀа. Терра я цул дукха. Церан имамийн дешнаш лору цара. ТӀаккха واعتقاد التقية في مذهبهم أصلا أصيلا. ТӀаккха такъият хӀун ю цара еш ерг? Иза скрывание, лицемерие ю цара еш ерг. Шайн идеологи скрывать яр царна тӀехь обязательно ду. Одна из основ, главных основ ю церан. Цара хьоьга шайн Къуръан деза эр ду. Къуръан кхочуш ду эр ду цара. Суннат деза, шайн пайхамар веза эр ду. Цара хьоьга асхьабаш шайн беза эр ду. Хьо Ӏехаво цара. Хьо Ӏехаво цара, джинно, шайтӀано муха Ӏехаво саг? Иштта цара хьо Ӏехаво. Ӏеха ма лолахь, хьо бусалба саг ву. ТӀаккха хьуна хаа деза дуй хьуна, джахӀил болуш болу шиӀиташ бу, как Азербайджанехь санна дукха бу-кх уьш. ХӀинца тахана азербайджанец ву со волччохь, иза сунниташах ву иза. ТӀеэцна цо, бусалба дине веана иза, метта веана иза. Хьалха цо бах, джахӀил бу шайн боху дукха нах, царна тӀехь даӀват ду боху дан дезаш. Кхетий вай, царна тӀехь даӀват ду дезаш, кхета бан безаш бу уьш. Амма, в общем, хьалаьцчахь дуй хьуна, церан дукхахберш цига шиӀиташ бу олу цара, ну цхьа а понятие йолуш бац уьш бах. А дальше кхузахьа шайн Иракехь берш, Ӏаьрб пачхьалкхашкахь берш, Сирехь берш, и шиӀиташ бу, уьш кхераме берш бу. Хаа хуушехь, бакъонна тӀехӀуттуш бац уьш, Къуръан, суннат, асхьабийн кхетаме. ТӀаккха такъият хӀун ю, цара хьоьга цхьаъ дуьйцу хьуна, къайладаьхьна кхин до хьуна церан. Иза обязательно, أصلا أصيلا бу, одна из главных основ ю церан. ثم الزعم برجعة الأئمة. ТӀаккха хӀун боху цара? Шайн имамаш юхабохур болуш бу боху цара. Иза вайнахана юккъехь дерзина, и цхьадолу хӀуманаш дуй хьуна. Шайн имам ву юхавохур ву бохуш дац. ХӀа, вохур волуш вац. Велларг Далла дуьхьал дӀавоьдуш ву. Ӏийса-пайхамарна тӀе а тевжина, хьуьлла Ӏабдулла бин Сабаъу дийцина долу хӀуманаш ду уьш. Ӏийса-пайхамар Далла дуьхьал дӀавахана ву, и Къуръан чохь текст ма ю еана дуй хьуна. ТӀаккха АллахӀа юхавохур ма боху, пайхамарс ма боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ду. ТӀаккха дуй хьуна, иза вахьйина подтвердить ма ду, вохур ву аьлла. Амма важа имамаш бохур бу аьлла мичахь ю текст? Имам Махди вохур ву аьлла текст ю. Кхиберш бохур бу аьлла текст ю? Яц, Къуръан чу, суннат чу. Откровение яц вайгахь. Вахьй яц вайгахь. ТӀаккха доцург дийцар хуьлу АллахӀан тӀехь, цуьнан дин тӀехь. ТӀаккха цара бохуш ду иза юхабохур болуш бу бохуш. Имам Махди цара вуьйцуш ву, вай вуьйцуш волу Махди вац шуна. Церан кхин Махди ву шуна вообще. Хьасан ал-Акбари бохуш ву шуна. ТӀаккха Ӏакъидат дуй хьуна, شيعة الإمامة في القرآن والسنة والصحابة. ХӀинца более подробно дуьйцуш ду вай. ШиӀиташ буй, церан идеологи хӀун ю Къуръан хьокъехь лаьцна, суннат хьокъехь лаьцна, асхьабий хьокъехь лаьцна. Доцца дийцчахь, хӀара Къуръан полна дац боху шуна цара. ХӀара Къуръан полна дац, кхин хӀара санна ши Къуръан ду боху цара хила дезаш. ТӀаккха Мусхьаф Фатима олуш ду церан, тысяча почти 500 листов. Ткъа хӀара Къуръанах доверие яц церан. Кхетий шу? Иза общем шиӀиташ бу шуна ас шуьга буьйцуш. Общем. Ша верг вац шуна чулоцуш делахь. قال доктор Ӏийса Ӏабдулла СаӀди бохучо баха. ШиӀиташ буй, имамия бохуш болу. Исна Ӏашария олу царах, кхин Иранехь берш бу уьш къаьсттина ду. Кхечанхьа бу уьш, делахь дукхахберш централизоваться дина Иранехь дина церан. مجموعة من العقائد الفاسدة, йоьгӀна йолу идеологи ю церан, динехь къобал еш йоцуш, и бахьана долуш церан керстанал ду. اعتقاد تحريف بعض آياته. Цхьадолу аяташ галдоху церан. Цхьадолу аяташ Къуръан чу галдоху церан. وجعلنا للمتقين إماما боху Дала Къуръан чохь ИбрахӀим-пайхамарсий, ИсмаӀилсий доӀа дина-кх, وجعلنا, тховша вехьа боху, доьхуш ву и шиъ. للمتقين, Делах кхоьруш болчарна, إماما аьлла. فيزعمون, шиӀиташ хӀун боху? Аят галдоккху цара. Дала бохуш долу дешнаш гал муха доккху. Цундела таъвил бывает, искажение Къуръана и сунны бывает виды, элира вай масийтта агӀор. Я дуй хьуна маьӀна гал доккху цара, я дуй хьуна жумлат, хьайогӀуш йолу текст гал йоккху цара, я дуй хьуна дош гал доккху цара, я дуй хьуна хьаьрф гал доккху цара. ТӀаккха шайна дезарг до цара тӀаккха Къуръан тӀехь, суннат тӀехь. Цундела мегар дац сектанташка теша дуьйхьа. ТӀаккха цара хӀун боху? «وجعلنا للمتقين إماما» аьлча гал доккху цара, «وأنها أنزلت هكذا», иштта доьссина ду боху цара иза. «واجعل لنا» аьлла. Не «واجعلنا», «واجعل لنا من المتقين إماما». «واجعل لنا», тхуна вехьа Делах кхоьручарах имам аьлла. Иштта ду боху цара маьӀна, валӀиязу биллахӀ. Иштта деана ду боху цара. А аятехь муха боху: «واجعلنا», тхо дехьа ахьа Делах кхоьруш болчарна имамаш. ИбрахӀимс, ИсмаӀилс аьлларг ду иза. Амма цара Делан дош хала харц даьккхина цара. Гал даьккхина, иштта керстаналла дина цара. ТӀаккха اعتقاد أن القرآن, хӀун ду боху цара кхин, дог тешна хӀун бу уьш? Къуръан дуй, أسقط منه ما يدل على إمامة علي وفضائله. Къуръан чуьра дӀадаьхна боху цара, Абу-Бакарс, Ӏумарс цара дӀадаьхна бохуш, доцург ду цара тӀехь дуьйцуш. ТӀаккха ахӀлу байтах лаьцна. ТӀаккха Делан Элчана семья эр ду-кх вай, церан цӀийнан наха лаьцна, Делан Элчана, صلى الله عليه وسلم, ومثالب أعدائهم. ТӀаккха церан мостагӀаша царна дина ду и боху, на самом-то деле, уьш принижать беш дац. Делан Элчан цӀий принижать деш, мостагӀаша дина ду. МостагӀий муьлш бу хаьий шуна цара буьйцуш? Абу-Бакр ву шуна, رضي الله عنه, цуьнан йоӀ хилла шуна Делан Элчангахь, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Ӏайша хӀунда ца еза царна тӀаккха? Ца еза и Абу-Бакр Сиддикъан йоӀ йолу дела. ТӀаккха أعداؤهم, мостагӀаша дина ду боху цара иза. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك في علي боху. لا حول ولا قوة إلا بالله. ТӀетухуш, галдоккхуш гуш дуй шуна цара аятехь дешнарг. ХӀай пайхамар, аьлла Дала, баллигӀ, дӀакхачаде ахь хьайга доссина дерг аьлла. Къуръан. Цара боху Ӏела хьокъехь лаьцна дерг. لا حول ولا قوة إلا بالله. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم, аьлла, сурату Аъраф чохь ду-кх, 72-й дара бохуш ву со, или 172-й дара аят. من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ ТӀаккха тӀетоьхна цара: وأن محمدا رسولي وأن عليا أمير المؤمنين, аьлла. Иштта тӀедетташ, харц дохуш дохьуна болх беш бу уьш аяташ тӀехь. ТӀаккха мегар дуй цаьрга ладогӀа? ВаллахӀи, мегар дац-кх. Лерг чу пӀелгаш доьхкиний бен ма, цара хьоьга дин дуьйцуш цхьа хӀума хуьлий, вообще ладогӀа мегар дац. Хьарам ду бусалба сагана дин галдоккхуш болчу нахе ладогӀа. Хьарам бохург хӀун ду? Кхерам бу, керстаналла чу ваха ахь аяташца иштта галдоьхучохь ладугӀуш хьо валахь. Церан группанаш чу а буьйлуш ладугӀуш нах хуьлу Ӏилма а доцуш. Опровержение еш вац иза. Церан YouTube чохь ладугӀуш хуьлу. Для любопытства. Хьарам ду шуна иза. Уггаре хьалха хьарам цаьрга ладогӀа. Цул тӀаьхьа шу нагахь санна аша согласиться дан реза хилахь, керстаналла чу доьлху шу. Кхераме хӀума ду шуна. Реза хиларна. الرضا بالكفر كفر боху шариатский правило. Керстаналлина реза хилар керстаналла ду шуна аьлла. ТӀаккха кхераме дац дуьйхьа, муьлхха хӀуманга ладогӀа дуьйхьа, дин ду бохуш. ТӀаккха, وإذ أخذ ربك, Къуръан чохь муха боху? АллахӀ хьаэцна-кх من بني آدم, Адам бераши воӀах, Адам бераши тӀаьхьенах АллахӀ хьаэцна аьлла сурату Аъраф чохь. من ظهورهم, церан букъ юккъера. ذريتهم, Адам пайхамаран букъ юккъера хьаэцна зуррията, тӀаьхье. وأشهدهم, царна тоьшалла дайтина, шайга тоьшалла дайтина Дала. على أنفسهم, шайн догӀмаш тӀехь. ألست بربكم, ша вац шу Дела, иштта нийса хьадогӀуш долу аят. Цул тӀаьхьа тӀетуьйхира цара. وأن محمدا, аьлла, тӀетоьхна цара. رسولي, Делан элча, шен геланча ву, шен пайхамар ву аьлла. وأن عليا, Ӏела, أمير المؤمنين ву аьлла, тӀетоьхна цара, галдаьккхина цара. ТӀаккха Къуръан галдаккхар дац и шиӀаш лелош дерг. Цундела цаьргара Къуръан да мегар дац цу махкара. Цу махкара дин да мегар дац кхерам болу дела. Обычно хӀун хуьлу кхерам хилчахь? Хьуна цигахь чу ма юй хиъчахьа, оцу чу ца воьду хьо. Хьекъал долуш хьо мел ву. Хьайн ийманехь хьо мел ву, кхетамехь хьо мел ву, къадарах хьо тешаш валахьа, предупреждениех. Ӏумар бин Хаттаба хӀун аьлла, رضي الله عنه, ша чу ца воьду аьлла Шем махка дуьйхьа. Лазар долчуьнга. ХӀунда ца воьду аьлча, Дала яздинчуьнга воьдуш ву ша аьлла. Цигахь Дала яздина лазар кхетта, цу чу ца воьдуш ша, Дала яздинчуьнга аьлла, дӀавоьдуш ву ша аьлла. Ларло боху Дала. ТӀаккха дуьйна хьо шиӀах ларлуш хьо ца хилчахь, церан идеологи хьо ларлуш ца хилчахь, вай хаварижаш бийцар, хьуна бойуш ца хилчахь сектанташ, хьо ларлур вац. ТӀаккха хьо ларлуш ца хилчахь, хьо чу вужар ву. Ахь хьайн дин галдоккхур ду. Дин галдаьккхича хьо жоьжахати чу гӀур ву. Ялсамани ма хир яц хьуна жоьжахати бен. ТӀаккха цул тӀаьхьа: «وقد يكون الساقط», боху, цӀацкъа хир ду кхунна аят, أو آيات, я аят, я аяташ дӀадоху кхунна цара боху. «وجعلنا عليا», аьлла дина цара. СубхьаналлахӀ. «صهرك», хьайн, то есть вехьа Ӏела, хьайн дуй хьуна сихр бохург ду, якобы захалах. «وتارة تكون سورة كاملة كسورة الولاية». ЦӀацкъа ду боху цара, Къуръан чуьра дӀадаьккхина ду бохуш долу хӀумаш ду цара, представь, цара дуьйцуш долу хӀумаш ду шуна, Къуръан чуьра дӀадаьккхина ду боху цара. ЦӀацкъа ду боху цара, целла сурат ду боху цара дӀадаьккхина. Абу Бакарс, Ӏумарс, сахьабаш дӀадаьхна ду цара, цундела асхьабаш такфир дина цара. Кхоъ я ворхӀ воцчунна аьлла. Такфир бохург ду, керста бу аьлла цара асхьабаш. Цул тӀаьхьа дуй хьуна, целла сурат ду боху вилаятах лаьцна, Ӏела хила везаш вара аьлла вели, айя бусалбанех покровитель, паччахь. «التي زعموا أنها سورة طويلة اشتملت على مناقب أهل البيت». Ахьлу байт дуьйцуш бара боху Ӏели, тӀаккха Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀийнан нах буьйцуш дара боху и сурат. Цара дӀадаьхна боху уьш. АӀузу биллахӀ, аӀузу биллахӀ. КхозлагӀа дерг хӀинца. اعتقاد انفراد الأئمة وبخاصة على جمع القرآن ويعتقدون أن القرآن مثل هذا القرآن ثلاث مرات. Хьовсийша цара боху. Къуръан вовшах тухучу хенахь, жамӀул Къуръан олуш тема ю-кх, Къуръан вовшах тухучу хенахь, цу меттиг дӀадаьхна ду боху цара иза. Гуш дуй шуна? Ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ. ИжмаӀ хилла Ӏеламнех, сахьабаший, виъ халифи ижмаӀ ма ю цу тӀехь ду. Реза болуш хьабехкам ма бу уьш. ТӀаккха боху кхара. ويعتقدون, Къуръан дуй, иза вай ма-аллара, اعتقاد انفراد الأئمة, имамаш дӀакъаьстина боху, къаьстина дуй хьуна, Къуръан гулдечу хенахь, конечно, специалисташ бен ца гулдой. Ткъа и специалисташ хаьржина ма бу дуй хьуна, цара шайна юккъе уггаре гӀолехь хууш берш. ويعتقدون أن القرآن, Къуръан дуй боху, иштта кхоъ дара уьш боху. ХӀинца муха дан, цхьаъ ду вайн юккъехь, кхин шиъ дуй хьуна, тӀетоьхча кхоъ хуьлу-кх уьш, 1500 где-то страниц ду. وهذه عقيدة, яра Ӏакъидат, تمثل رأي الشيعي العام, общий шиитский понятие ю шуна иза боху. وقد وردت في أوثق كتبهم, церан уггар ю бохуш йолу книгаш ю цу чохь деана ду, كافي للكليني، وألف بعضهم كتاب سماه, цхьаболчара язйина книга ю хьуна боху, فصل الخطاب في إثبات تحريف الكتاب رب الأرباب. ТӀаккха иштта оцу книги чохь дуьйцуш ду. ДоьалгӀа дерг хӀинца. اعتقاد انفراد الأئمة بفهم القرآن ومعرفة أسراره. ТӀаккха хӀун боху цара? Барт хилла кхунна церан идеологи хӀун ю церан? Къаьстина, хьакъаьстина бу кхунна боху имамаша, церан кхетам царна хила дезаш ду боху Къуръан. ТӀаккха цу Къуръан чохь тайнаш ю боху, къайленаш ю боху, царна бен ца хууш ду. فهم المرجع, уьш бу кхунна боху и хууш берш, церан имамаш. لا يشتبه عليهم شيء من القرآن. Цхьа а хӀума ца хууш бац уьш боху оцу Къуръан чохь. وهم راسخون في العلم, уьш бу кхунна боху Ӏилман дайш ду хьуна, хьекъал долуш болу дайш. Иштта шайн имамашка дуьллуш ду цара. ПхоьалгӀа дерг, اعتقاد أن للقرآن, Къуръан ду боху цара, ظاهرا, гуш дерг ду боху, وباطنا, къайлаха долуш долу хӀуманаш ду боху Къуръан чохь. وأن الناس لا يعلمون إلا الظاهر, нахана хууш дерг гуш дерг бен дац боху, أما الباطن, къайлаха дерг дуй боху, فلا يعلم إلا الأئمة, церан имамашна бен ца хаьа боху иза. Церан имамаш. ТӀаккха шайна луъург дуьйцу цара. Кхетий вай? Главное, чтоб пустые уши были, лапшу на уши ду, хьал уллу цара тӀаккха. ومن يستقي من علمهم. Цаьргара Ӏилма хьаоьцуш верг вуй, тӀаккха цунах хуур ду боху цара. وقد استغلوا هذه العقيدة. Иштта нах Ӏехабеш и шайн идеологи кочалуш бу уьш. في تفسير القرآن, Къуръан тафсир до шаьш бохуш. تفسيرا يخدم مذهبهم. На самом-то деле, хӀун тафсир ду цара деш дерг? Шайн идеологи яржуш бу уьш Къуръан аяташ использовать деш. في الإمامة، فمثلا, имам хьокъехь лаьцна, Ӏали хила везар бохуш, даржехь, цуьнан потомство хила езар бохуш, тӀаккха шайн Махди ву цара юха а подсовывать веш вайн юха а. Вай Махди вац шуна, вай имам Махди вац шуна цара вуьцург. وعلامات, тӀаккха баха. Тафсир дина цара: وعلامات وبالنجم هم يهتدون. Ӏаламаташ, билгалонаш ю-кха, وبالنجم седа бу, цуьнца нислуш бу аьлла деана ду, بأن النجم هو الرسول, цара хӀун баха. Наджм седа кхуза лууш берг хӀун ду боху шиӀиташа, седа кхуза лууш верг пайхамар ву баха. وبأن العلامات هم أئمة, а билгалонаш хӀун ю баха. Билгалонаш уьш церан имамаш бу-кх шиӀиташна. Хьуна ца хиъчехь галделларг хьо галвер ма ву, цундела боху вай, галделларг хьуна хууш хьуна ца хилча хьо ларлур вац. ТӀаккха тафсир дина кхо: عم يتساءلون عن النبإ العظيم аьлла аят дуй сурату Наба чуьра, жузъу Ӏамма олу-кх вай, цу чохь хьалха дӀадолуш долу сурат ду иза. Наба кхуза лууш дерг хӀун ду боху, عم يتساءلون, церан вовшашкахь хоттуш ду боху Дала Къуръан чохь. Боккха болчу кхаанах эр ду-кх вай, наба хаам бу-кх иза. Боккха болчу хаамах лаьцна. И хӀун ду аьлча, هو علي بن أبي طالب, боккха кхаъ дуй хьуна. И боккха хаам Ӏела ву баха иза лууш верг. Ӏали бин Аби ТӀалиб, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Ткъа тафсир дина кхунна цара боху: يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم аьлла долу аят дарий? АллахӀ далуш долу, цуьнан аятан маьӀна муха доккху хьовсийша цара. Царна лаьа-кх, вай хутбат дина шуна цунах лаьцна, вай хутбат ду шуна дуьйгӀина. يريدون, цу керста нахана лаьа боху Дала. ليطفئوا نور الله, АллахӀан нур дӀадайа. АллахӀан нур дӀадаккхар, Къуръан, суннат дӀадаккхар, бакъдерг дӀадаккхар. بأفواههم, шайн маттанашца дуй. ТӀаккха цара хӀун боху? أي ولاية الشيعة боху, Ӏелин вилаят дӀаяккхаьчна бу уьш боху. То есть ахлу сунна вал джамаӀа, уьш Ӏелин вилаят дӀаяккхаьчна бу боху. Вилаят бохург ду. Вообще пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа хила везаш вара боху цара иза. Цуьнан вилаят дӀайоккхуш бу уьш боху. Цундела уьш керста лору цара. Ахлу сунна вал джамаӀага салам делчахь цара ахлу сунна берш нажас лоруш бу шуна. Церан шайн книгаш чохь нажас лоруш бу ахлу сунна вал джамаӀа. أما عقيدتهم, церан Ӏакъидат суннат хьокъехь лаьцна, Делан элчан суннат хьокъехь лаьцна. Къуръан догӀина дӀадаьккхи цара иза. Общем хьалаьцча. Керстанал ди цара Къуръан хьокъехь лаьцна. Суннат хьокъехь лаьцна. فإنهم يعتقدون في السنة أنها عبارة. Выражение ю уьш всего лишь баха цара. عن قول معصوم. Маьрша волуш, маъсум бохург ду, къа доцуш волу саг ву цуьнах. فعله, цуьнан белханаша, وتقريره, цуьнан мукарлонаша, ويعنون بالمعصوم, маъсум лууш верг мила ву царна цига баха, маьрша верг къинойх. النبي صلى الله عليه وسلم, Делан элча ву-кх баха. والأئمة اثنا عشرية. Шайн 12 имам ву цара кхин а юкъатухуш. فإنهم معصومون, уьш бу боху пайхамара, церан имамаш бу боху маъсум. Пайхамаре долуш долу дарж луш бу уьш шайн имаман. ТӀаккха цу меттиг ширк деш бу уьш. Ширк ду хьуна. Кхетий вай? Ишрак нубувватангахь я ма яц ду хьуна. Пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нубувват я ма яц. Пророчество я ма яц, керстал ма ду иза. Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, цуьнан болуш болу болх бу алар кхечуьнгахьа, иза керстал ма ду. ТӀаккха, في نظرهم, церан кхетам бу хьуна иза баха. Хьуьлла Ахьмад Къадияни муха хьуьлла Индехь ваьлла волу? Ахьмад Къадияни англичанаш финансировать еш и группировка дуй хьуна, йоккхийна-кх цара цхьана хенахь, Инди оккупировать йинчу хенахь. ТӀаккха, وربما أكثر، وطالع كتبهم مشهورة, бехк ма биллаш. ТӀаккха, وأقوالهم حجة, иза имамаши дешнаш дуй, и довод ю боху цара. ولهذا تراهم, цундела го хьуна баха, يستدلون بها كما يستدلون بكلام النبي صلى الله عليه وسلم. Оцу имамаш буй, тӀаккха оцу имамаши дош довод ду боху цара, Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дош санна, Делан элчан хьадис санна довод ду боху цара. ТӀаккха керстанал дац иза ду? والعياذ بالله. Делан элчанга доьссинарг общем хьалаьцча, Делан элчан иджтихӀад доцуш, хьадисаш иза вахьй ю. Вахьйайни хӀун ду? Къуръани суннати ду-кх. Къуръан суннатан инкарло деш верг, кхаьрдаш верг ду, керстанал деш ма ву. Цунах тардеш верг, керстанал деш ма ву. ТӀаккха баха: كما يستدلون بكلام النبي صلى الله عليه وسلم, Делан элчан къамел даладо цара, Дала шайна оьшучу хенахь. وربما أكثر وطالع كتبهم. Кхин дукха даладо хьуна цара шайн имамийн дерг ду, шайн имамийн къамел. وطالع كتب مشهورة, церан имамаши кутубаш ю, книгаш, хьаьжча, Кафи бохуш ерг, Истибсар бохуш ерг, تجد مصداق ذلك, подтверждать деш ду хьуна боху, Делан элчанца царна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, накъост лаьцна-кх цара, Мусайлима Каззаб санна, Асвадул Ӏинси санна, Ахьмад Къадияни санна тӀаьххьара хилла волу хьуьллиг цигахь ду хьуна, Индехь. ТӀаккха дика ду. وكان لمعتقدهم في الصحابة. Асхьабашна хьокъехь лаьцна хӀун идеологи церан хилла аьлла, иншааллахӀ, тӀедогӀуш долу дарсангахь дуьйцур ду вай, тахана тоуьйтур ду вай. بارك الله فيكم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت. Лайк, шайн хаттар далахь, хаттар де.